Bokajan LA constituency ang kangalong pray lakhini dokai amuluk nang dotanglo kichan ki jarlapen kapor hilapen ang parta ason ki thekhire kache baya kaya potsi ke charli adim ka helo lapen dim krong kachetang ti thekponong si Bokajan LA ang kang apartment kuligangolong industrial training institute mate ITI kidamtang surihini ra krehini aningkan long e somponlo Kala sopen lang pangbardam pulote pining anabangki ningkan krisi an aningkan nang chok tanglo. Seta pinyar ni anta class ke doke cheng ponji aphan thangalam chethan ut elang pusi pherangki kahumri dam hut thek ponlong. Langdam lo pote labangso ITI hem ki kim loksi ningkan erkep lem detlo. Lapen class cheng po puloksi ningkan ki thom pleng tanglo. Lapen la so hem ki kim ji aphan ki cheng hut kuti hini pitanglo. Lapen apitu patang idor de pupen puthot kuti ke thom panong ponthulo. Lapen tatang EAC non puthot kuti hini an pabat ponthulo. Lakhadam pulote non an kuti troksi an labangso ITI ahem kikim amen pen tangka padam tanglo. Tangka bangke padam lo bonsitami aklas abangle chenga sonte latai isi chethan pon meji. Sita non ke tangka ta padam lo lapu class ta cheng thek thedet abangsi towar kiram kewang atup ningje praya sonsi thek ponong lo. Lasilaso ITI along kedo komite atum RD ki pinangjia bang akinang sot pusi inut bang hini atum pen chethan pon. Bokajan pen anantirang karbing long life.